2014 model Clio hatchback torpido kapak kilidinin değiştirilmesi. Benim torpidoyu söktüm. İçini yıkamak için eve getirdim. Torpido kapağı bu şekilde. Bunu sökmek için torpido kapak kilidi şu şekilde çeviriyorum. Şurada ve şurada pinler var. Aynı şekilde burada ve burada da pinler var. Yukarıdaki pinleri şu şekilde arka taraftan ittirebiliyoruz torpidonun içinden. Fakat aşağıdaki pinler kesinlikle çıkmıyor. Bu sebepten dolayı bunun tek yöntemi torpido şöyle, içi bu şekilde. Şöyle çevirdiğimizde aşağıya geldiğinde çok zor çıkarttım, bir daha takmayacağım. Tornavidayı aşağı bastırıp, tabii ki şurayı ben zedeledim. Siz zedelememek için buraya bir bez koyun ve tornavidayı şu şekilde kastırarak bunu yerinden çıkartın. Yerinden çıkarttıktan sonra yeni kilidi şuradaki dili yukarı gelecek şekilde buraya koyun ve bakın şuradaki tırnaklar 1 ve 2 buraya gelecek. Önce yukarıyı yerine sokuyoruz. Sonra da aşağıya ittirdiğimizde bir daha çıkmamak üzere içine giriyor. Evet. İşlem tamam. Sonrasında da alyan anahtarlarla söktüğümüz vidaları yerine oturtuyoruz. Sıkıyoruz ve işlem tamam.